Namaste, good morning. A warm welcome to one and all for the inauguration of Virtual Interclass Competition 2020. The team SSMRV and Cultural Committee have immense pleasure and honor to organize Virtual Interclass Competition even during the difficult phase of pandemic. Indian mythology believed that Vajrayudha, Narayanastra, Pashupatastra are the weapons of Bhagavan Indra, and he uses rainbow and Indradhanush as his bow. Indradhanush is created by Lord Varuna and Surya. Scientifically, rainbows will be visible only if sunlight reflects on the rain droplets. You astonished to hear me? How come Indradhanush is relevant to interclass competitions? Yes, like rainbows filled with various colors, our students' talent is also multifaceted and multidimensional. Our institution is committed to provide inclusive education from the day of inception. Bearing the mission of the institution, the Cultural Committee, SSMRV College, organizing Interclass Competition 2020 to showcase the subconscious talents of our students. For the next 3 days, we will witness the academic and cultural extravaganza. Once again, I welcome all for the Virtual Interclass Competitions 2020. Our Shruti and Smritis observed women as embodiment of love, protection, and destruction. Bhumi Sukta says, Mata Bhumihi Prithivyo Hantu Putraha, which means we all are children of Mother Earth. That's why Will Durant said, Mother India is mother of all. We worship her as Matra Rupini, Gnana Rupini, and Shakti Rupini. Now I request Dr. Jyoti Hosurkar, Head Department of Kannada, to invoke Jagan Mata, the Universal Mother. Over to you, Madam. नमस्ते। ಶರಣು ಭಾರತಿ ತಾಯೇ ಕರವ ಬಿಡದಲೆ ಕಾಯೆ ಮರುತ ದೇವನ ರಮಣಿ ಸುರನದಿಯ ಭಗಿನಿ ಶರಣು ಭಾರತಿ ತಾಯೇ ಕರವ ಬಿಡದಲೆ ಕಾಯೆ ಮರುತ ದೇವನ ರಮಣಿ ಸುರನದಿಯ ಭಗಿನಿ प्रद्युम्न देवसुते रुद्रादिसुरविनुते भद्रे निग्रहे दया समुद्रकुलिसे अद्रियोपमदोष किद्दु दुर्मति क्लेशवद्दु निन्नवनेन्नो बुद्धि कोडु इन्नो ಶರಣು ಭಾರತಿ ತಾಯೇ ಕರವ ಬಿಡದಲೆ ಕಾಯೆ ಮರುತ ದೇವನ ರಮಣಿ ಸುರನದಿಯ ಭಗಿನಿ ನೀರಜಾಂಬಕೆ ವದನೆ ತೋರು ಸಾಧನ ಕುನಗೆ ಜಾರಿಸು ಭಕುತಿಯನು ತೋರು ಕರುಣಾ ವಾರಿಧಿ ಹರಿಪಾದ ಆರಾಧಿಸಲು ಮೋದ ವಾರವಾರಕ್ಕೆ ವಾರಣಾಗಮನೆ ಶರಣು ಭಾರತಿ ತಾಯೇ ಕರವ ಬಿಡದಲೆ ಕಾಯೆ ಮರುತ ದೇವನ ರಮಣಿ ಪುರನದಿಯ ಭಗಿನಿ ಪ್ರಾಣೇಶ ವಿಠಲನ ಧ್ಯಾನದೊಳಗಿರಿಸು ಮನವಾಣಿ ಪದ ವೈದುವಳೆ ಮಾನನಿಲ್ಲದೆಲೆ ಹೀನ ವಿಷಯಗಳೊಲ್ಲೆ ನೀನೆ ಸ್ವಾಂತದಿ ನಿಲ್ಲೆ ಕ್ಷೋಣಿಯೊಳಗತಿ ಮಾನಿ ಜ್ಞಾನಿಯ ಹಿವೇಣಿ
ಶರಣು ಭಾರತಿ ತಾಯೇ ಕರವ ಬಿಡದಲೆ ಕಾಯೆ ಮರುತ ದೇವನ ರಮಣಿ ಸುರನದಿಯ ಭಗಿನಿ ಶರಣು ಭಾರತಿ ತಾಯೇ ಕರವ ಬಿಡದಲೆ ಕಾಯೆ ಮರುತ ದೇವನ ರಮಣಿ ಸುರನದಿಯ ಭಗಿನಿ. ಧನ್ಯವಾದ. Thank you, madam, for beautiful rendition. Now I request Ms. Divya, Co-Convener, Cultural Committee, Assistant Professor, Department of Management, to welcome virtual gathering. I request students to please mute yourself. Over to you, Divya, madam. A pleasant morning to everyone. I, Ms. Divya N, Assistant Professor, Department of Business Administration and Co-Convener, Cultural Committee, SSMRV College, on behalf of the committee, is delighted to extend a gracious welcome to all. We at SSMRV organize innumerable events and competition throughout the year to keep up with the institution's vision statement, inclusive education for holistic development of individuals to meet social requirements over past years. One such annual affair is inter-class competition for all the students of UG and PG departments, all the students of both UG and PG departments. Amidst the ongoing pandemic, institution has found its way to conduct a virtual interclass competition this year, a 4-day affair having more than 20 vibrant competitions featuring both academics and culturals category. Push the boundaries to make this world a better place even with small means is what I have learned from working under the institution head, Dr. S. Anil Kumar sir. With the numerous impediments, it is because the nudge and support you offer us every minute we are gathered here for the curtain raising ceremony today, sir. It's my absolute pleasure to welcome you, sir. Following, I extend a hearty welcome to all the department heads, coordinators, faculty members, and non-teaching staff of SSMRV College. And finally, to our beloved students, winning a trophy nearly collects 5 minutes of pride and shelf life of dust. But giving 100% and finishing what is started collect a lifetime of irreplaceable confidence in oneself. Believing you all will have a merry time showing up participation in more number of events for the next 4 days, I express a warm welcome to you all. Have a blessed day. Thank you, everyone. Over to you, Anushama. Thank you, Divya, madam. Today we have with us our esteemed principal, Dr. S. Anil Kumar, who is one of the pioneers of holistic education, renowned academician, and born researcher. Sir's model of education for wholeness has been nurturing the overall development of students' attitude, behavior, and character. Now I request Sri Shiv Kumar, Assistant Professor, Department of Commerce, to introduce Dr. S. Anil Kumar, Principal, SSMRV College, to the virtual gathering. Over to you, Shiv Kumar, sir. Without getting things within you right, nothing outside will become right. Good morning, one and all present here. It is both honor and privilege to be able to introduce to you Dr. S. Anil Kumar. Dr. S. Anil Kumar is the principal in SSMRV College. He has been a popular teacher among faculty and students. He has an academic experience of 38 years in the field of commerce and management, both at UG and PG level. Dr. Kumar has more than 23 years of research experience. He is a recognized guide for many universities for MPhil and PhD programs. He has produced 6 PhDs and 31 MPhils from various universities. He has been doing various UGC sponsored projects. Dr. Kumar has published articles in leading national and international conferences. To mention a few, Griffith University in Australia, Harvard University in Boston, USA, and so on. Dr. Anil Kumar has authored 18 books in the area of financial accounting, corporate accounting, service marketing, entrepreneurship,
development, production and operation management, goods and service tax, etc. Dr. Kumar has been elected Academic Council member of Bangalore University and adjudicator and member of Research Committee, Christ University. Member of Tourism Committee of FKCCI, Bangalore. Advisory member of BBMP Roshni Project. He has been chairman of Board of Studies and Board of Examination of Bangalore University and other universities. The reflection of his hard work and commitment has transformed into various awards, such as Dr. Kumar has been awarded in recognition of dedicated service as a teacher conferred by His Excellence Dr. Hansarath Bharadwaj, the then Governor of Karnataka, organized by Rotary Bangalore South and Karnataka Civil Defence Corps. He has been awarded for achieving excellence in education from Rashtriya Shikshana Samiti Trust. He has received Dr. Abdul Kalam Gold Medal Award from Global Economic Progress Research Association, New Delhi, for individual achievement and distinguished service in education and research. He has been an NCC Under Officer and has won the Best Cadet Award. Dr. Kumar has also been awarded a D.Litt by the University of Panama, US. Coming back to his key focus areas within SSMRV, his academic innovations like the 360-degree education for wholeness model with 5-dimensional approach, setting up of 30 activity centers are all stronghold strategies which aims to take the SSMRV college to greater height. The direct impact of the same was our college getting an A grade by NAAC for the first time during its 3rd accreditation cycle. It is with we are proud to mention that our students got many rank and gold medals in the Bangalore City examination. SSMRV College has recently been ranked 4th among the top 5 colleges in India for best value for money in India Today MRDS survey 2018, 2019 and 2020 consecutively. The list is endless, but with due respect to time, let me contain my few words about Dr. S. Anil Kumar sir. Thank you, sir. Thank you, Shivkumar. Thank you, Shivkumar sir. Now I request Dr. S. Anil Kumar, Principal SSMRV College, for his opening remarks. Over to you, Anil sir. Yes, thank you, Shivkumar and Professor Anusha. Yes, very good morning. Namaskara. Very happy to see all of you virtually. About 250 students and of course faculty members are participating through this Google Meet, and of course there may be more number through our YouTube channel also. So really I'm very happy and appreciate the kind of initiative and the efforts taken by all our faculty members, teaching and of course non-teaching staff in organizing this particular virtual inter-class competition. Because all these years we used to conduct in the college campus, but this time due to this pandemic we are doing this. But it is not that easy, I'll tell you. Coordinating all these activities, it takes a lot of effort. I really appreciate the efforts of all the HODs of the departments, faculty members and the office staff in organizing this, because we believe that we should, the students should not miss out anything, even during pandemic. See, whatever we've been doing in the previously, same programs should continue. That's the reason we have designed everything. Actually, we have planned everything, and we have the schedule of the activities. What is used to happen will happen even during pandemic, including examination. Remember, that's the reason we conducted the mid-semester examination also. I hope all of you have done well in the mid-semester examination. That will really help you. Whatever may be the condition, we will do it as according to their schedule, and prepare you for both academically and also for your holistic
development. In this connection, we have planned many more activities even in the future. Of course, this is the very interesting program, interclass competition. Of course, variety of programs have been organized, about 25 events with academic activity, academic competitions, and of course cultural competitions. The students whoever is interested in any of these programs, any of these competitions, can participate. Don't worry about the results, participate. Of course, this will actually ease out your tension. All these days you have been listening to lectures, you have written the examination. Now it's time to enjoy, time to engage yourself in participating in all these activities. I'm sure all of you are well prepared and to enjoy this. See, whatever we do, we call it as celebration. So we are celebrating this event. All of you should be part of this celebration and have a nice time. Enjoy yourself, and shortly we may meet in the campus also. But till then, be active, be always be positive, and participate in all the activities of the the college. Okay, and don't worry about the winning or losing. And I wish good luck to all of you, and may the best win. But I think I'll tell you, the participation will give you more exposure, more yielding experience for all of you. So once again, I take this opportunity to I can say appreciate the initiative of all the teaching and non-teaching staff, and also I wish you good luck for all of you. Meet you in person in a short time. Thank you. Thank you so much. All the best. Thank you, sir. Thank you for your motivational words. 2020 ಅಂದ್ರೆ ನಮಗೆ ನೆನಪಾಗೋದು ಕೋವಿಡ್ ಮತ್ತು ಲಾಕ್ಡೌನ್. ಇಡೀ ಜಗತ್ತು ಸಂಕಷ್ಟದಲ್ಲೇ ಮುಳುಗ್ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟಿತ್ತು. ನಗು ಮತ್ತು ಸಂತೋಷಕ್ಕೆ ಜಾಗನೇ ಇಲ್ಲ ಅನ್ನೋ ತರ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ನಿರ್ಮಾಣ ಆಗೋಗಿತ್ತು. ಈ ವರ್ಷದ ಕೊನೆ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲಾ ಸಂಕಷ್ಟದಿಂದ ಹೊರಬರುವಂತಹ ಒಂದು ಭರವಸೆಯನ್ನ ತುಂಬ್ತಾ ಇದೆ. ಇಷ್ಟೆಲ್ಲಾ ಸಂಕಷ್ಟದ ವರ್ಷವನ್ನ ಒಂದಷ್ಟು ಸಂತೋಷದ ಘಳಿಗೆಯಿಂದ ಮುಕ್ತಾಯ ಮಾಡೋಣ. ಹಾಗೆ ಮತ್ತೆಂದು ಇಂತಹ ಒಂದು ವರ್ಷ ಬಾರದೇ ಇರ್ಲಿ ಅಂತ ಆಶಿಸೋಣ. ಈಗ ನಾವೆಲ್ಲ ಕಾಯ್ತಿದ್ದಂತಹ ಬಹು ನಿರೀಕ್ಷಿತ ಘಳಿಗೆ ಬಂದಿದೆ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಾಧ್ಯಾಪಕ ವರ್ಗ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳನ್ನ ರಂಜಿಸುವಂತ ಒಂದು ಸಣ್ಣ ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನ ಮಾಡಿದೆ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನ ನಡೆಸ್ಕೊಡ್ಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಪ್ರತಿಮಾ ವಿಜಯ್, ಕನ್ವೀನರ್ ಕಲ್ಚರಲ್ ಕಮಿಟಿ, ಅಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಪ್ರೊಫೆಸರ್, ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಆಫ್ ಕನ್ನಡ ರವರನ್ನ ಕೇಳ್ಕೊತೇನೆ. ಓವರ್ ಟು ಯು ಮೇಡಮ್. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಅನುಷಮ. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ಕರೋನಾ ಮಹಾಮಾರಿಯ ಮಧ್ಯ ಏಕಮುಖ ಜೀವನದ ಗೋಜಿನಲ್ಲಿ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ದಿನನಿತ್ಯದ ಜೀವನವನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ಚಂದಗಾಣಿಸುವ ಸಲುವಾಗಿ ಈ ವರ್ಚುವಲ್ ಅಂತರ ತರಗತಿ ಸ್ಪರ್ಧೆ ಏರ್ಪಡಿಸಿದ್ದೇವೆ. ಈ ಸ್ಪರ್ಧೆಯ ಉದ್ಘಾಟನಾ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ಇಂದು ವಿಶೇಷ ಆಕರ್ಷಣೆಯಾಗಿ ನಮ್ಮದೇ ಕಾಲೇಜಿನ ಪ್ರಾಧ್ಯಾಪಕರು ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ನೀಡಲಿದ್ದಾರೆ. ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳು ವಿಡಿಯೋ ಹಾಕೊಳ್ಳಿ. ವಿಡಿಯೋ ಬರ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಕ್ಷಮಿಸಿ ಸರ್, ನಾನೇ ಹಾಕಿಲ್ಲ ಸರ್. ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳು ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಆಚರಣೆಯ ಗುಣಮಟ್ಟವನ್ನು ಅಳೆಯುವ ಹಾಗೂ ಸಭಿಕರ ಮನೋರಂಜನೆಯ ಅವಿಭಾಜ್ಯ ಅಂಗವಾಗಿದೆ. ಅದು ಉತ್ತಮ ಗುಣಮಟ್ಟವನ್ನು ಹೊಂದಬೇಕಾದರೆ ಇಲ್ಲಿ ಇರುವಂತಹ ಕಲಾವಿದರು ತಮ್ಮ ಪ್ರತಿಭೆಯನ್ನು ಪ್ರದರ್ಶಿಸಿದಾಗ ಮಾತ್ರ. ಈ ರೀತಿ ನಾವು ಯಾವುದರಲ್ಲೂ ಕಡಿಮೆ ಇಲ್ಲ ಎನ್ನುವಂತೆ ನಮ್ಮ ಕಾಲೇಜಿನ ಪ್ರಾಧ್ಯಾಪಕರು ಕರ್ನಾಟಕದ ಕೆಲವು ಕಲೆಗಳನ್ನು ನಿಮ್ಮೆದುರು ಪ್ರಸ್ತುತಪಡಿಸಲು ಸಿದ್ಧರಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಬನ್ನಿ ಹಾಗಾದ್ರೆ ಒಂದೊಂದು ಕಲೆಗಳ ಪರಿಚಯ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳೋಣ. ಮೊದಲಿಗೆ ಜನಪದ ಸಾಹಿತ್ಯದಲ್ಲಿ ಗೀತೆಗಳು ಪ್ರಮುಖ ಪಾತ್ರ ವಹಿಸಿವೆ. ಅವು ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಅಡಗಿಕೊಂಡಿರುವ ವಿಷಯಗಳು ಒಂದಲ್ಲ ಎರಡಲ್ಲ,
ಅವುಗಳಲ್ಲಿ ಒಂದಾದ ಗಲ್ಲು ಗಲ್ಲು ಎನ್ನುತ್ತಾ ಹಾಡನ್ನು ನಿಮ್ಮೆದುರು ಪ್ರಸ್ತುತಪಡಿಸಲಿದ್ದಾರೆ BCA ವಿಭಾಗದ ಉಪನ್ಯಾಸಕರಾದ ಶ್ರೀಮತಿ ನೀತಾ ಹಾಗೂ ಡಾಕ್ಟರ್ ಚೇತನಾ ಅವರು. ಗಲ್ಲು ಗಲ್ಲೆನುತ ಗೆಜ್ಜೆ ಗಲ್ಲು ಸಾದೆ ಮುತ, ಗೆಜ್ಜೆ ಗಲ್ಲು ಸಾದೆ ಮುತ. ಬಲ್ಲಿದ ರಂಗನ್ ವಲ್ಲಿಯ ಮ್ಯಾಲೆ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ಬಲ್ಲಿದ ರಂಗನ್ ವಲ್ಲಿಯ ಮ್ಯಾಲೆ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ. ಅರೆದರು ಅರಿಶಿನವ ಅದಕ್ಕೆ ಬೆರೆಸರಿ ಸುಣ್ಣವ, ಅರೆದರು ಅರಿಶಿನವ ಅದಕ್ಕೆ ಬೆರೆಸರಿ ಸುಣ್ಣವ. ಅಂದವುಳ್ಳ ರಂಗನ ಮ್ಯಾಲೆ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ. ಗಲ್ಲು ಗಲ್ಲೆನುತ ಗೆಜ್ಜೆ ಗಲ್ಲು ಸಾದೆ ಮುತ, ಗೆಜ್ಜೆ ಗಲ್ಲು ಸಾದೆ ಮುತ. ಬಲ್ಲಿದ ರಂಗನ್ ವಲ್ಲಿಯ ಮ್ಯಾಲೆ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ಬಲ್ಲಿದ ರಂಗನ್ ವಲ್ಲಿಯ ಮ್ಯಾಲೆ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ. ಹಾಲಿನೋ ಕುಳಿಯೋ ಒಳ್ಳೆ ನೀಲದೋ ಕುಳಿಯೋ, ಹಾಲಿನೋ ಕುಳಿಯೋ ಒಳ್ಳೆ ನೀಲದೋ ಕುಳಿಯೋ. ಲೋಲನಾದ ರಂಗನ ಮ್ಯಾಲೆ ಹಾಲಿನೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ಹಾಲಿನೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ಹಾಲಿನೋ ಕುಳಿಯೋ. ಗಲ್ಲು ಗಲ್ಲೆನುತ ಗೆಜ್ಜೆ ಗಲ್ಲು ಸಾದೆ ಮುತ, ಗೆಜ್ಜೆ ಗಲ್ಲು ಸಾದೆ ಮುತ. ಬಲ್ಲಿದ ರಂಗನ್ ವಲ್ಲಿಯ ಮ್ಯಾಲೆ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ಬಲ್ಲಿದ ರಂಗನ್ ವಲ್ಲಿಯ ಮ್ಯಾಲೆ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ. ತುಪ್ಪದೋ ಕುಳಿಯೋ ಒಳ್ಳೆ ಒಪ್ಪದೋ ಕುಳಿಯೋ, ತುಪ್ಪದೋ ಕುಳಿಯೋ ಒಳ್ಳೆ ಒಪ್ಪದೋ ಕುಳಿಯೋ. ಒಪ್ಪದೊಳ್ಳ ರಂಗನ ಮ್ಯಾಲೆ ತುಪ್ಪದೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ತುಪ್ಪದೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ತುಪ್ಪದೋ ಕುಳಿಯೋ. ಗಲ್ಲು ಗಲ್ಲೆನುತ ಗೆಜ್ಜೆ ಗಲ್ಲು ಸಾದೆ ಮುತ, ಗೆಜ್ಜೆ ಗಲ್ಲು ಸಾದೆ ಮುತ. ಬಲ್ಲಿದ ರಂಗನ್ ವಲ್ಲಿಯ ಮ್ಯಾಲೆ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ಬಲ್ಲಿದ ರಂಗನ್ ವಲ್ಲಿಯ ಮ್ಯಾಲೆ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ. ಗಂಧದೋ ಕುಳಿಯೋ ಒಳ್ಳೆ ಚಂದದೋ ಕುಳಿಯೋ, ಗಂಧದೋ ಕುಳಿಯೋ ಒಳ್ಳೆ ಚಂದದೋ ಕುಳಿಯೋ. ಅಂದವುಳ್ಳ ರಂಗನ ಮ್ಯಾಲೆ ಚಂದದೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ಚಂದದೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ಚಂದದೋ ಕುಳಿಯೋ. ಗಲ್ಲು ಗಲ್ಲೆನುತ ಗೆಜ್ಜೆ ಗಲ್ಲು ಸಾದೆ ಮುತ, ಗೆಜ್ಜೆ ಗಲ್ಲು ಸಾದೆ ಮುತ. ಬಲ್ಲಿದ ರಂಗನ್ ವಲ್ಲಿಯ ಮ್ಯಾಲೆ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ಬಲ್ಲಿದ ರಂಗನ್ ವಲ್ಲಿಯ ಮ್ಯಾಲೆ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ, ಓಹೋ ಬಲ್ಲಿದ ರಂಗನ್ ವಲ್ಲಿಯ ಮ್ಯಾಲೆ ಚೆಲ್ಲಿದರೋ ಕುಳಿಯೋ. ಸುಂದರವಾಗಿ ಹಾಡಿದಂತಹ BCA ವಿಭಾಗದವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಈಗ ನಿಮ್ಮೆದುರು ಕರಾವಳಿ ಕರ್ನಾಟಕದ ಕಲೆ ಗಂಡು ಕಲೆ ಎಂದೇ ಪ್ರಸಿದ್ಧಿಯಾದ ಯಕ್ಷಗಾನ 100 ವರ್ಷಗಳ ಇತಿಹಾಸ ಹೊಂದಿರುವಂಥದ್ದು. ಈಗ ಯಕ್ಷಗಾನದ ಒಂದು ನೃತ್ಯ, ಈ ಪದ್ಯವು ಅಣ್ಣ ತಂಗಿಯರ ನಡುವಿನ ಸನ್ನಿವೇಶದ್ದಾಗಿದೆ. ತಾಳ ಏಕ ಕೊರೆ. ಪ್ರಸ್ತುತಪಡಿಸಲಿದ್ದಾರೆ ಆಂಗ್ಲ ವಿಭಾಗದ ಉಪನ್ಯಾಸಕಿ ಸಿಂಧುಶ್ರೀ ಅವರು. That I will be performing now is Yakshagana.
Thank you. ಅಬ್ಬಾ, ಮೈ ಜುಮ್ ಎನ್ನಿಸುವಂತಹ ಪ್ರದರ್ಶನ ನೀಡಿದಂತಹ ಆಂಗ್ಲ ವಿಭಾಗದ ಉಪನ್ಯಾಸಕಿ ಸಿಂಧುಶ್ರೀ ಅವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಈಗ ಕರ್ನಾಟಕದ ಸಾಂಪ್ರದಾಯಿಕ ಕಲಾ ಪ್ರಕಾರಗಳಲ್ಲಿ ಅತ್ಯಂತ ಪ್ರಮುಖವಾದ ವಾದ್ಯ ಪರಿಕರ ಕೊಳಲು. ಕೊಳಲ ಧ್ವನಿಗೆ ನುಡಿಸದ ಜೀವಿಯೇ ಇಲ್ಲ. ಈಗ ಕೊಳಲನ್ನು ನುಡಿಸಲಿದ್ದಾರೆ ಬಿಕಾಂ ವಿಭಾಗದ ಪ್ರಥಮ ವರ್ಷದ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಯಾದ ಸಂಕೇತ್ ಮಾನೆ.
नजर जो तेरी लागी मैं दीवानी हो गई। दीवानी हाँ दीवानी दीवानी हो गई। मशहूर मेरे इश्क की कहानी हो गई। जो जग ने न मानी तो मैंने भी ठानी, कहा थी मैं देखो कहाँ चली आई। कहते हैं ये दीवानी मस्तानी हो गई। मशहूर मेरे इश्क की कहानी हो गई। जो जब ने न मानी तो मैंने भी ठानी, कहा थी न देखो कहाँ चली आई। कहती है ये दीवानी मस्तानी हो गई। दीवानी हाँ दीवानी दीवानी हो गई। ज़ख्म में सताने लगाया। दीवानी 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 हो गई। मरहम में सताने लगाया। रूहानी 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 हो गई। पहचान मेरे इश्क की अब तो। पहचान मेरे इश्क की अब तो रवानी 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 हो गई। मशहूर मेरे इश्क की कहानी हो गई। कहते हैं ये दीवानी मस्तानी हो गई। दीवानी हाँ दीवानी दीवानी हो गई। मशहूर मेरे इश्क की कहानी हो गई। जो जब ने न मानी तो मैंने भी ठानी, कहा थी न देखो कहाँ चली आई। कहती है ये दीवानी मस्तानी हो गई। दीवानी हाँ दीवानी दीवानी हो गई। ಸುಂದರವಾಗಿ ನೃತ್ಯ ಮಾಡಿದ ಉಪನ್ಯಾಸಕಿ ಭಾರತಿಯವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಈಗ ನೀವೆಲ್ಲ ಇಷ್ಟಪಡುವ ಪ್ರಸಿದ್ಧ ಹಾಡುಗಳನ್ನು ಹಾಡುವ ಮೂಲಕ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ರಂಜಿಸಲಿದ್ದಾರೆ BBA ವಿಭಾಗದ ಉಪನ್ಯಾಸಕಿಯರಾದ ಪಲ್ಲವಿ ಎಲ್, ಲಾವಣ್ಯ BK, ರಾಣಿ ಅಂಥೋನಿ, ಪಾವನ, ವಂದನಾ ಅವರು.
BBA ವಿಭಾಗದ ಉಪನ್ಯಾಸಕರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಕೊನೆಯದಾಗಿ ಫ್ರೀ ಸ್ಟೈಲ್ ನೃತ್ಯ ಮಾಡಿ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನ ಮನರಂಜಿಸಲಿದ್ದಾರೆ ಬಿಕಾಂ ವಿಭಾಗದ ಉಪನ್ಯಾಸಕಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಶಾಲಿನಿ ಅವರು. मैंने पायल है छनकाई, अब तो आजा तू हर जाई। मैंने पायल है छनकाई, अब तो आजा तू हर जाई। मेरी सांसों में तू है बसा, ओ सजना आजा ना तरसा, ओ सजना आजा ना तरसा। मैंने पायल है छनकाई, अब तो आजा तू हर जाई। मेरी सांसों में तू है बसा, ओ सजना आजा ना तरसा, ओ सजना आजा ना तरसा। అరే దేవుడా దీపనింకలో పడి పిల్లడాంట దగ్గరై నన్ను చేరదీస్తివే. బుట్టబొమ్మ బుట్టబొమ్మ నన్ను చుట్టుకొంటివే, జిందగీకే అడ్డబొమ్మై జంట కట్టుకొంటివే. బుట్టబొమ్మ బుట్టబొమ్మ నన్ను చుట్టుకొంటివే, జిందగీకే అడ్డబొమ్మై జంట కట్టుకొంటివే. Ain't nobody like a desi girl.
dani dim tana dare na dim ta dare dani dim ta dare dani dim tana dare na o dani der der tani tana der na o dani der der tani tana der na ಎಲ್ಲರನ್ನ ರಂಜಿಸಿದಂತಹ ಡಾಕ್ಟರ್ ಶಾಲಿನಿ ಅವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಎಲ್ಲರೂ ತುಂಬಾ ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡಿದ್ರಿ ಅಂತ ಅನ್ಕೋತೀನಿ. ಈಗ ಮುಂದಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಒಂದೇ ಒಂದು ನಿಮಿಷ. I think I should appreciate the initiative taken by the coordinator of cultural committee, Dr. Pratima, and her team, entire team. Good work. Thank you, sir. Thank you. ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳನ್ನ ರಂಜಿಸುವಂತಹ ಪುಟ್ಟ ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನು ಮಾಡಿದಂತಹ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾಧ್ಯಾಪಕ ವರ್ಗದವರಿಗೂ ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಕೊನೆಯ ಹಂತದಲ್ಲಿದ್ದೇವೆ. ಶ್ರೀಮತಿ ವಿಜಯಲಕ್ಷ್ಮಿ, ಅಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಪ್ರೊಫೆಸರ್, ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಆಫ್ ಕಾಮರ್ಸ್, ವಂದನಾರ್ಪಣೆಯನ್ನ ನಡೆಸಿಕೊಡ್ಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳ್ಕೊಡ್ತೇನೆ. ಓವರ್ ಟು ಯು ವಿಜಯಲಕ್ಷ್ಮಿ ಮೇಡಮ್. Thank you, Anusha ma'am. Gratitude is the best attitude. Good morning, everybody. It is my honor to extend formal vote of thanks to all the dignitaries, organizers, and participants. I, Vijayalakshmi R, Assistant Professor, Department of Commerce, would like to extend my sincere thanks to our inspiring soul, our true spirit behind the conduct of this virtual program, who is none other than our beloved principal, Dr. S. Anil Kumar. Thank you, sir. I extend my sincere thanks to all the heads of the different departments, Dr. M.S. Nagaraj, Head of the Department of Commerce and IQAC Coordinator, Professor Shanti Krishna, Head of the Department, BCA, Professor Jagdish, Head of the Department, BBA, Dr. Nagaraj T, Head of the Department, MCOM, Dr. Babita, Head of the Department, Hindi, Dr. Jyoti Madam, Head of the Department, Kannada, Professor Saujanya Devan, Head of the Department, English, Professor Rama Mishra, Head of the Department, Sanskrit, Dr. Nagendra, Head of the Department, Non-Core Subjects. I would like to thank our cultural convener, Dr. Pratima Vijay from Kannada Department, and co-convener, Ms. Divya N from BBA Department, and also all the team members of the cultural committee who are constantly working for the successful conduct of the program. I also extend my thanks to all my fraternity colleagues of different departments. My duty will be incomplete if I don't thank our ever enthusiastic technical team, Mr. Raviraj sir and Mr. Hanumant Reddy sir. Thank you very much, sir, for your kind support. Last but not the least, I extend my thanks to all the student participants without whom the program cannot be complete and successful. Thank you, one and all. Now, we have most awaited series of different programs which will happen from 21st December, that is today, till 24th December. On 21st December, Monday, that is today, we have ad making, rebound, and quiz MCOM. Ad making will be conducted by BCom department at 12 o'clock. Rebound will be conducted by BBA department at 1:30 p.m. and quiz will be conducted by Department of MCOM at 3 o'clock. On 22nd December, that is on Tuesday, we have virtual escape room conducted by BCA department, aircraft and air modeling conducted by BBA aircraft department, and product launch which will be conducted by BCom department. And we do have different activities from the language department. On 23rd December, Wednesday,
we have under the cultural programs, we have vegetable and fruit carving, ikebana, flower arrangement, mime, quilling, and solo dance. On 24th December, Thursday, we have events photography, drawing, sketching, painting, costume ball, solo singing, and online treasure hunt. Dear participants, SSMRV is known for unique initiatives. Here we go with all these activities on virtual mode, and it is time to enjoy all these events with a great enthusiasm and participation. We, the RVN's family members, wishing you all the best and awaiting to see your rocking performances. Good luck to all the participants. Have a great day. Thank you one and all. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ವಿಜಯಲಕ್ಷ್ಮಿ ಮೇಡಮ್. ಈ ಇಡೀ ವರ್ಷ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಕೂತು ವರ್ಚುವಲ್ ಜಗತ್ತಿನಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿ ರೋಸಿ ಹೋದಂತಹ ನಮ್ಮ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳು ಈ ಒಂದೆರಡು ದಿನವನ್ನ ಎಲ್ಲವನ್ನ ಮರೆತು ತಮ್ಮನ್ನ ತಾವು ಒಂದಷ್ಟು ಕ್ರಿಯಾತ್ಮಕ ಚಟುವಟಿಕೆಯಲ್ಲಿ ತೊಡಗಿಸಿಕೊಳ್ಳುವಂತಹ ಅವಕಾಶ ಇದಾಗಿದೆ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನಿಮಗಾಗಿ ಒಂದಷ್ಟು ಸಂತಸ ಸಂಭ್ರಮದಿಂದ ಈ ವರ್ಷವನ್ನ ಮುಕ್ತಾಯಗೊಳಿಸೋಣ. ಆಲ್ ದಿ ಬೆಸ್ಟ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್, ಪರ್ಫಾರ್ಮ್ ವೆಲ್, ಸರ್ವೇ ಜನಃ ಸುಖಿನೋ ಭವಂತು. ಧನ್ಯವಾದಗಳು.